Зын уавӕры чи бахауд, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. Бӕхты театр Нарты артисттӕ Донбассӕй ссӕуӕг адӕмӕн бацӕттӕ кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон, симд, хонгӕ кафт, аив ӕмӕ цымыдисаг трюктӕ. Артисттӕ уазджытӕ сӕ курдиатӕй сцымыдис кодтой. Лыгъд адӕмӕн та уый нӕ фаг кодта. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм хуызы аивад зӕрдӕйы гуырын кӕны ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Нӕ бӕстӕйы иунӕг чи у, уыцы бӕхты паддзахадон драмон театр Нартӕ суазӕг кодта Донбасс ӕмӕ Мариуполӕй ссӕуӕг аивадуарзджыты. Курдиатджын актертӕ ӕмӕ бӕхты тренировкӕ кӕмӕ хауы, уыцы дӕсны специалисттӕ равдыстой хохаг адӕмы культурӕ ӕмӕ миниуджытӕ. Мадзалмӕ кӕсджытӕ сӕхӕдӕг дӕр уыдысты актерты бынаты. Екатерина Ракипова ахъазыд сӕйраг фӕлгонц. Спектакльмӕ гӕсгӕ чызджы аскъӕфтой. В конном театре первый раз. Ну, были похожи у нас там в Донецке в цирке, но это первый раз очень красиво, очень понравилось. Прям до мурашек. Сначала немного страшно, ну, как это будет происходить, но все равно мне очень понравилось покататься на лошадочке. Ӕбарӕй йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, уыдоны суазӕг кодтой республикӕйы санаториты. Цы бавзӕрстой, уый ӕмбаргӕйӕ сын хорз зӕрдӕйы ахаст ӕвгъау кӕнӕн нӕй. Сабыр цард чи нӕ федта, уыцы сабитӕн та уый уӕлдай ахсджиаг у. Театрдзауты цӕсгӕмттыл мидбылхудт, уый та у сӕйрагдӕр. Светлана Фарманюк Ирыстоны ис ӕрӕджы. Алӕмӕты декорацитӕ, ирд сурӕттӕ ӕмӕ абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм джигитовкӕмӕ бакаст фыццаг хатт. Йе нкъарӕнтӕй махӕн дӕр фӕхай кодта. Я хотела высказать огромную благодарность за то представление, те эмоции, живые эмоции, которые сегодня получили мы все. Понимаете, я столько положительного мы не видели очень давно. То, что у нас ладони горят от криков «Браво!», от хлопания и всего, это одно. А то, что нас эмоции позитивные переполняют, это очень сейчас нам нужно. Очень нужно. Для детей насколько это важно и нужно. Я не смеялась так, ребята, правда, я не смеялась так очень давно. И мы все нуждались в этих эмоциях, которые мы сегодня получили. Лыгъд адӕмӕн сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитыны аминдигӕнджытӕ сты бӕхты театр Нарты-йы разамынд ӕмӕ артисттӕ. Ахӕм хӕрзаудӕн мадзӕлттӕ аразыны хъуыдыимӕ сты фыццӕгты хсӕн. Делаем все для того, чтобы здесь они себя чувствовали как дома, чтобы Осетия у них осталась в памяти как такой регион добрых дел и мероприятий. Залы адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕ уыд. Театры хъайтарты тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй сбуц кодтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.